Saludo na nos Facebook friendnan i tambe na nos YouTubernan. Bon bini na un otro video interesante ku nos a prepará awe pa nos hendenan ka kustumá ku nos videonan dunando informashon. O tantu riba e partinan di salú, tambe riba e partinan di bida, pero awe nos kier a trata un parti hopi interesante di relashoná ku nos sistema inmuno. Nos sistema inmuno, nos ta mira e indikashon ei ta manera un defensa ku nos kurpa tin di trata tur sorti kos. Nos ta bai nos ta bai drenta den detaye dikon paso no e tema nos ta yama esensia i kondishon i konosementu di nos sistema inmune dikon paso nos ta mira tin hopi hende ta ta laga nos bisa pidi, bisa, puntra, reklamá, kunsumí te asta ku no ta duna informashon riba nos sistema di defensa. Pero nos a trata e video aki pasobra e pregunta ta kon prepará i dediká nos por bai ta pa asistí e sistema aki di nos kurpa. Ke men di esei ta hopi importante pasobra tin bia nos a nota hopi hende tin ora ainda tin e laga nos bisa Ban bisa tin e e sistema di defensa di kurpa aki komo un quick fix. Ke men di ku nan ta bebe algu òf un hende ta duna nan un rospondi, anto e ta bai hasié. No. Si nos wak bonshonan awendia relashoná ku e parti di covid, skucha esaki bonshonan pasobra tin personanan ku ta asintomátiko, ke men di nan ta pasa dor di covid sin e nada, Ni sikiera nanishi ta kore òf nister, si ta asintomátiko nan ta pas'é sin niun síntoma. Tin hendenan ku ta sana na kas mes, nan a bebe un tiki oregano, un tiki lemongras, soda un tiki, bai laman, etsetera, hopi kos ku nos por hasi, stoom, etsetera. Tin hendenan ku tin ku bai dòkter, tuma un remedi, keseinan pa nan por yuda nan kurpo un tiki mas mihó. Anto tin hende ta bai hospital, ke mene nan ta bira mas malu, ku nan mester asistensianan mas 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 drástiko. Tin hendenan ku ta bai asta kuido intensivo, ku tin ku bai asta boi ventilashon, ke men di paña paña tubu di rosea. Tin hendenan ku no ta rekuperá kompletu tampoko, ke men di tur ku mi a menshoná ei, tin hendenan ku tambe no ta rekuperá kompletu. Ke mendinan ta keda ku problema ku pulmon, rosea kòrtiku, etc. Anto tin hende ta fayesé. Awor, kiko esaki ta bisa nos? Ta nifiká e ora ku tin diferente nivel, laga nos bisa asina anto, di sistema inmune. Ta nifiká tambe ku esaki ta varia, ke men pa kada persona, por ehèmpel dor di edat, estado hormonal, di diferente forma, menopausia, andropausia òf desbalanse hormonal general, tin sistema di bida, hende su sistema di bida, e medio ambiente tambe ta determiná kon nos sistema inmune ta, nos salú aktual ku nos tin, ke men di nos salú aktual kon nos a kuida nos tempu fo'i tur e tempunan promé ku tin asuntu di covid, tin tambe kondishonnan króniko, hendenan ku tin problema ku kurason, ku pulmon, asma, diabétiko, etcétera, tur eseinan. Awor, si nos wak bon, bakuná òf no bakuná, tur dos eskoho tin ku trata sistema inmune. Nos a trata diferente videonan ku nos a bisa esaki sin kansa. Paso no ta no ta asuntu di bakuná ku keda sin bakuná, nos sistema di defensa mirando e kambionan ku tin, ta bon pa tur hende kuminsá ku no a kuminsá ainda trata riba nan sistema di defensa. Ke mester ta bon pa outoridatnan responsabel kuminsá rekonosé mas na serio nos sistema inmune natural pa asina ki nos kuminsá traha kuné, asistí. P'esei nos nos ta trae video aki pa nos kuminsá pone un tiki asistensia, un tiki atenshon mirando e demanda ku tin kada be ku nos ta tende di diferente fuentenan, klientenan, den notisia, den den informashonnan ku nos ta haña, etsetera. Si nos wak bon shonnan e kos yama sistema inmune. Ke esaki ta nifiká? Ta nifiká ku e ta un sistema, e ta traha komo un sistema. Asina algu ta traha komo un sistema, e tin mas piesa, e ta konsistí di diferente funshon, diferente mekanismo. Anto ta tuma alrededor di seis pa ocho luna pa e sistema aki kuminsá aktivá. pa por protehá nos di bèrdat. Ke men nos mester kuminsá traha riba dje pa e daño, pasobra e tin ku tuma su tempu pa e por ban bisa madurá pa e por hasi su trabou. Kiko ta e sistema inmune? Anto tambe nos ta bai trata un parti di e metabolismo, pasobra nan dos ta huntu. Ke men di e metabolismo ku e sistema inmune ya kaba tin un relashon ku otro. Ke men di kiko ta nos sistema inmune anto kiko ta su importansia? Nos sistema inmune ta kuida i protehá nos di tur ban bisa invashon, ke men kosnan ku ta drenta den nos kurpa, den nos atmósfera, medio ambiente, entre otro. Di e mundu di mikroorganismo. Pasobra nos bisa atmósfera, medio ambiente, ta fo'i nos kueru, nos wowo, nos nanishi, nos boka, tur kamindanan ku e por e e invashon por tuma lugá ke ta drenta den nos kurpa, ke men mikroorganismonan aki, entre otro manera bakteria, vírus, fungus, tur tipo di tóksiko tambe ku por drenta den nos sistema, te asta tóksikonan di no Di kímikonan produsí dor den mikroorganismo. Nos kurpa tin mikroorganismo, anto nan tambe ta hasi shushi, nan tambe ta ta oriná den nos kurpa, nan tambe ta hasi shushi, nan tambe ta muri. Ke men di hopi importansia. Hende nan ku ke sa mas di esaki por wak nos video Konstipashon i importansia di tripa, anto tambe nos por wak mesora Importansia di uso di laksante, prugashi. Ta dos videonan tambe ku nos por haña sea riba Facebook òf riba YouTube. Awor, kiko ta e funshon di nos sistema inmune? Ke men si nos wak bon órganonan i nan proseso, ora nos bisa órganonan i nan proseso, mi di splika esaki, nos órganonan ta manera e igra, e nir, e tripa, etcetera, tur nos órganonan, ora nos bisa proseso ya el a bira organismo, pasobra nan ta traha huntu pa nan por tene e Kurpa humano ke na balanse pa e funshoná bon. Ke men e ora e sistema di defensa ku tur esakinan huntu ta bai proveé resistensia kontra infekshon, tóksiko, ku asides, ku tur eseinan ku nos por haña den nos sistema òf dor ku e kurpa no ta traha bon, e ta sak'é fo'i balansa. Esaki tambe ta ta konta pa huntu ku otro órganonan tambe òf laga nos bisa No organo, esaki nos por bisa ku ta glándula, klier, ke men di nos timas, ku ta un un klier patras di e wesu di nos pechu. Nos tin nos médula tambe. Médula ta e manera nos kibra wesi galiña tin e kuminda, nos tambe tin e kuminda meimei di nos wesu ta den nos médula. Meimei di nos wesu. Nos sistema linfátiko ta un sistema tambe ku ora nos ta move dor di oksígeno ku move nos múskulonan e ta pusha shushi afó, e ta saka shushi. Ta un sistema, ami ta mira kanal i berpùt. E sistema linfátiko mi ta saka shushi. Tambe ta konsistí di diferente sèlnan ku proteinanan di diferente tehidonan di nos kurpa, p'esei nos ta menshoná e ta funshoná huntu. Dikon nos ta keda pone enfoke riba huntu? Pasobra nos ta mira hendenan ke kumpra un vitamina, un mineral, tende ki nan tin ku hasi bai kumpra na botika kai sinta e ta tra. No, shona, esaki ta henter un trabou ku nos mester tin un responsabel kuné pa nos pone funshoná den su totalidat. Anto mas yòn i fuerte un hende ta, mas mihó su sistema inmunológiko ta. Pero awendia no nesesariamente, pasobra hopi bia nos no ta eksponé nos mes na naturalesa, anto prinsipalmente hóbennan. Esaki ta inkluí pa bai solo. Hopi hende ta hui pa solo. Papiando di hóbennan, ántes manera awaseru kuminsá kai no, Tur bisiña ku konosé otro muchanan ta sali hunga den awaseru. Awendia mamanan ta zundra nan te hasta tin ta koba mama tur. Manda mucha bèk paden. Awèl nos sistema di defensa mester di algu pa e train kuné. Si ne no ta bira fuerte ke men awaseru, solo, e mester wòrdu eksponé na sierto vírus, bakterianan ku nos ta haña den naturalesa. Dor di subi palu, mishi ku kosnan den naturalesa, tin kosnan ku ta yuda asistí nos sistema inmune. Awor, ku tempu, sin kuido, tratu optimal, e sistema inmune aki por bin kuminsá traha defisiente. Defisiente ta nifiká ku e ta traha hopi slow, e ta traha hopi abou. Esei nos ta mira tin ora hendenan ku ta bira fèrkout, nan ta tarda pa bira bon. Por sierto, esaki ta un advertensia dje kurpa, pasobra si e kurpa no por traha ku un fèrkout, Anto ke haña un kos mas pisá e lo no por deal kuné. Ke men di nos sistema ta traha defisiente, tin hendenan ku ta por ehèmpel a bira malu nan ta keda ku slijm, nan ta keda ku kurpa ta traha robes, pasobra e sistema di imunidat ta traha defisiente. Tin seka hendenan ke ta traha purá, e ta traha muchu aselerá, e ora e ta bai kome i usa hopi vitamina, mineral, enzima, anto esei tambe hende mester sa kon ta kuid'é. Tin un otro un etapa di nos sistema inmune, esaki ta ora e ta ataká e kurpa mes, ku no por kousa malesa ku kondishonnan outoinmune. Tur esakinan tin ke ber ku T-sèl, B-sèl, sitokenia. Nos ta bai den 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 e partinan tékniko, pero e ta bon si pa nos sa tin hasta un un ku nos ta yama esaki hipersitokinemia, mi ker sa ta un kos asina. En todo kaso ku tin ke ber ku Kambionan ku nos sèlnan por hasi, anto e ta desbalansá henter e sistema, kuminsá ataká su mes. P'esei nos mester asistié, fortifik'é, balans'é. Ke mende ora e ta traha optimal, p'e no traha defisiente, p'e no traha purá, p'e no bai ataká e kurpa. Awor, esaki e ta bai hasié huntu ku e metabolismo, pasobra e metabolismo ta bai enserá e kalidat di imunidat ku nos ta bai kana bai bin kuné tambe. So, e metabolismo ta enserá tur e prosesonan kímiko ku ta tuma lugá konstantemente den nos kurpa, no tur dia, na soño, lantá tur ora, pa nos por keda na bida. Ke mester ta e trabou di e metabolismo, ke mester pa e funshonamentu normal di nos organismo Pa tur e órganonan traha balansá. Esaki ta inkluí hopi kochonan, kon nos tala rosea. Pasobra hende ku tenshon ku strès tala rosea bon. Nos tin un video di esei tambe ku ta papia kon hende por hala rosea robes, hasi su bida kòrtiku. Nos por bai wak esei tambe. Kon nos ta move, pasobra tin hende tin hopi movishon ban bisa innesesario, move pia, kana bai bin, hasi koi nervioso. Kon nos ta pensa tambe, so nos pensamentu ta generá masha hopi energia. Hende por pensa te ku nan ta bira flako. So nos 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 sesu ta usa un kinta parti, een vijfde deel, di nos energia ku nos kurpa ta hasi. Ke meni kon e kresementu di nos kurpa ta bai, regenerashon riba nivel di nos sèlnan, te asta e e sistema di nos digestion, kon lié nos nos kurpa ta atendé ku alimento, pasobra ta dependé tambe ki e alimentonan nos ta kome. Pasobra e proseso ku e reakshon kímiko aki di nos kurpa relashoná ku e metabolismo, e mester energia pa su funshon. P'esei nos a menshoná e parti di rosea ta yud'é, movishonnan, evitá movishon innesesario ta yud'é. Anto kon nos ta pensa? Ke men di, ora nos bisa mester energia pa transformá tur lokual nos ta kome i bebe den energia, e metabolismo mester ta traha bon. Pasobra esaki ta determiná tambe kon nos kurpa ta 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 atendé ku sèlnan nobo ku sèlnan bieu. Nos kurpa mester tin un balanse entre produkshon di sèlnan nobo ku sèlnan bieu. Pasobra si nos si nos metabolismo ta bou, anto nos ta produsí mas tantu sèl morto ke bieunan por rekuperá. No ku tempu nos kurpa ta bai ta den problema pasobra nos kurpa riba nivel selular ta repartí, e ta atendé ku e kresementu di nos sèlnan, ke men di, pasobra nos sèlnan por krese ni muchu chikí ni muchu grandi, e divishon tambe kon e ta ser repartí, e desaroyo ku remplaso di e sèlnan nobo ku bieu. Ta un balanse milagroso esei ta hachonan. Ke men di, e metabolismo en general e ora ei nos por bisa e repa e e rapides ku nos kurpa ta hasi tur su prosesonan pa mantené nos salú optimal. Awor, tin tres tipo di metabolismo, so nos ta mir'é tambe pasobra ta tres tipo di metabolismo básiko tin, anto esaki ta determiná tres tipo di kurpa tambe. Nos ta haña ectomorf, Mi ta splika nan un beki, mesomorf anto ku endomorf. Ora nos bisa ectomorf, ta hendenan ku ta haltu, nan wesunan ta largu, nan man ku nan nan pianan, nan wesu ta mas largu, anto nan ta delegá. Mesomorf ta hendenan ku ta mas atlétiko, nan tin skouder hanchu, mayoria bia sintura smal. Si nos ta cuida e curpa, anto nan curpa ta mas atletico. Ora nos haña endomorf, endomorf ta hendenan cu curpa cortico, nan ta mas gordo, nan ta mas rondo. Keme nos ta haña e tres tipo di kurpanan ei. Anto si nos wak bon, nos mester tin e konosementu di e kurpa ki ku nos a nase kuné pa nos por yuda nos mes ora nos tin un plan di fitness, dieta, pa trese asta sanashon na e kurpa, sorry, nos mester tin konosementu di e tipo di kurpa ku nos ta karga. Awor, nos metabolismo, pa bisa, ora e tambe tin tempu sin kuido, trato optimal, nos metabolismo por bin traha ku por ehèmpel defisiensia. Por ehèmpel, e ta traha ku defisiensia di vitamina, defisiensia di mineral, defisiensia di enzima, ora nos tin tiki soño, ora nos no ta bebe sufisiente awa òf nos no ta haña sufisiente oksígeno den nos kurpa, òf ora tin desbalanse, ke men ku si nos no, kada órganonan por kuminsá traha desbalansá. Un ehèmpel, nos igra Por kuminsá traha desbalansá, e ta kuminsá desbalansá, nos ta haña keho di stoma, nos por haña keho di kurason, aritmia, batimento di kurason iregular. E stoma ke igra ta bon bon, ke kurason ta bon bon. E igra ta te fo'i desbalans. Anto e organismo ta kuminsá ta hòrta o energia fo'i un órgano òf e ta manda energia riba un órgano. Ora nos tin hopi tóksiko ku asides tambe den nos kurpa, ku nos sistema di eliminashon no ta traha bon, esaki ta nifiká ku nos no ta oriná sufisiente pasobra kisas tin falta di awa, frekuensia di bai af. Nos ta kome sí, pero e baimentu di af no ta bai regular. Nos ta saka sufisiente shushi fe den e kurpa, anto esaki tambe ta keda putri, forma bakteria, nos ta haña inflamashon ku infekshon. Anto Tiene nan kon nos ta soda, anto kuantu nos ta soda tambe ta determiná e parti di nivel di tóksiko ku asides aki. Nos a bisa kon òf kuantu nos ta soda. So tin e ta soda den menopousia, den andropousia, esei ta men ko. Sodamentu gewon pasobra e kurpo ta pasando den algu no ta meskó ku ora nos ta hasi ehersisio pa pone kurason bati, move e sistema linfátiko, anto Nos ta soda, ke men nos tin wak esei bon. Otro punto ta neglishamentu di nos filternan korporal. Ke men nos filternan por korporal tin bia nos ta kambia te filter di outo, filter na kas. Shona nos filter di kurpa ta tripa, igra, nir, pulmon, nos sistema linfátiko, anto tambe via nos kueru nos ta saka shushi. Otro kos tambe tin hendenan ku tin bichi, parasit. Parásito, bichi, fungus den nos kurpa. Ke meni tur esakinan ta un ròl ora nos ke bai ahustá e sistema inmune ku nos sistema di metabolismo. Ke men nivelnan di adrenalina ku kortisol ku tin ke ber ku nos beinirnan, esaki ta determiná dor di nivel di strès ku nos estado emoshonal tambe. So hopi hende ta Kana ku hopi tenshon e tempunan aki, dor di tur e kosnan ku nan ta pasa den, kada hende tin kosnan distinto ta pasa den. Ke men di nos ta haña ku hendenan ka pèrdè trabou, tur esaki nan ta strès, nan tene nan ku miedu, miedu di muri, nan a pèrdè famia. Ke men nos por tin diferente kos, nos ta trata diferente bia e parti di Emoshon relashoná ku malesa, pasobra kada un tipo di malesa, emoshon ku nos ta karga, si nos karg'é largu e ta desbalansá un órgano. Shonnan, pa nos wak akinan nos ta nos a skohe pa trata diferente punto. Nos ta bai trata un par di punto, mi ta kere tòg nos ta bai trata un di dos parti di e video aki, anto nos ta trese un par di punto dilanti pa e video no bai bira muchu largu, nos ta Kap esei den doce ora ei pa nos por trece puntonan mas mas amplio, maske te konan basico pa nos cuminsa cune, pa nos sa mas di e asuntu di sistema di defensa aki. Nos ta bin ke di dos parti. Shownan kora like e pagina Greg Martes, tambe nos tin cu registra email Hendenan ku ke haña e kursonan, webinarnan shonnan. Ta bin hopi webinar ku nos ta preparando riba e email unioncibernetico at hotmail dot com. Ke men keda pendiente p'e di dos parti nos lo bai trata mas di nos sistema inmune. Te próksimo video den nos Prevenshon Real.